hāngsanghaowa, amei lumili mikahai. Leishinaiye. Na khipā eina manuishokkai, chang mathāda kasā chi. Na akhrok khangashaola. Kha akhrok khakazā haina. Aya ngayā sāngna pamhaida. Laga nawui, nana kasā laa hi nashāvāna kakapi laana chila. Mathānai leishinaiye, leishina phungai, mathāna sārkhona. Nana manuishokkai sālala, chinala cute sāmeiluiye. Nawui thāda action kasā, nawui kuihon, nawui thāda, nana kasā katonga chi. Thāda mathāna apakna china, leishina da yangkhuiyo. Amei lumili mikahai. Ina hāngphare. Khimang khala je, ai zai ni atang samphang china wo, china. Na thangva iya, teokha, na ara da laa hi khamathān sāhaoda, teokha mathānda sālu da, achi, kheklāk eina mei sāra jilaga. Cha, chithāda dance thuisāra da ithum maphaningsā jide. Arui cha, as na, nana dance akha, atang na kheklāk eina pamlaga kasāwui eina na dance kashok chi. Chiwui vang eina ina nali standing ovation mira ko. Cheo. Yeah. Arui hi, Yirlei khanukli pamlaga thirda khalei de che. Atang ani samphang china, Yirleina ali handshake sāngai china wo. Kha, ishi Aizanna, ai, handshake arui masāphusei competition ne da hāngngai ni che. Arui akha thirda lei ko. Nana sāda khalei chi, leishinaiye, matailāk eina nashāvāwui laa inspire sālaga nana, atang khararchanlaga sāhaira chang. Kha nana aja nawui thāda spirit hi, thāda free sālāk eina kajo laa kasā hiva hi laa kaji. Aizanna chi mamalailo. Arui hunakha da teokha, na khok makakharar, akhrok makakharar thā chi. Chiva khikha maning ko. Kha nana laa sālaga free sālāk eina sākashap chi. China khamataina na chithāda sāman khamathālāk eina mangā vāra ko. So congratulations, ringphānaira cho, nawui performance chi, yeah.